Road Safety, Safety to Life pu athepi enponsi District Road Safety Committee, Diphu Karbi Anglong atum ahin pen Dokmoka Thong Nokbe College along Road Safety aphuthak cheroktok amei kedengpon. Kedamtang Matijong niphai 21 arni Road Safety District Committee, Diphu Karbi Anglong atum ahin pen Thong Nokbe College Dongmukak along Road Safety Awareness Program kepadopon. Bangso Road Safety Awareness Program kepadopon along street play mate lamkan pen jasemet kepaklangpon lake gari kevek kachere nangji aphuthaksi paklangponlo. Sonsi dangni agari kevek ahut helmet chikokver nangji lapen dangphli agari kevek ahut seat belt chikokvek nangji anparta kangri kangkrang pen gari vek longle pu haihui thanponlo. Lahai ke police pen kachepajok aphan chot pu kali, bonta methang okpran aphan kacheraikom thekji aphansi lahai aron kroipet nangji pusi lamkan pen paklangpon. পৰিবহণ বিভাগৰ সৌজন্যত আমি এটা বাটৰ নাট কৰিলোঁ ৰোড ছেফটিৰ কাৰণে। ৰোড ছেফটিৰ ক্ষেত্ৰত আমি সকলোৱে সজাগ হ'ব লাগে, কাৰণ আমাৰ উঠি অহা ল'ৰা চামবিলাকে আমি বাইক চলাওঁ বা গাড়ী চলাওঁ, কোনো ধৰণৰ ছেফটি নোহোৱাকৈ, হেলমেটটো নিপিন্ধো, কয় ফাঁকি দিয়ে, ঘৰত থৈ আহিলোঁ, পাহৰি আহিলোঁ, লাইচেঞ্চখিনি নানে, ডকুমেণ্টছখিনি নানে, লগতে ছিট বেল্ট নামাৰে। আচলতে সেইটো কথা নহয়। আমি এজন সুনাগৰিক হ'বলৈ হ'লে গোটেইখিনি বস্তু সাৱলীলভাৱে আগবঢ়াই লৈ যাব লাগিব। জীৱনৰ প্ৰতিটো ঘাত প্ৰতিঘাতত আমি আগবাঢ়ি যাব লাগিব। এইকাৰণেই যে আপোনাৰ এটা এক্সিডেণ্টে, এজন ল'ৰাৰ এক্সিডেণ্টে ঘৰৰ মাক বাপেকৰ কেনেকুৱা ধৰণৰ সমস্যাৰ সৃষ্টি কৰিব পাৰে। গতিকে আমি এজন দায়বদ্ধ নাগৰিক হিচাপে আমি ৰোড ছেফটিৰ ক্ষেত্ৰত সজাগ হ'ব লাগিব। যে মই পটককৈ, কিছুমানে কয় যে মই পটককৈ আলহীটো লৈ আহোঁ, আলহীজন লৈ আহোঁ, ট্ৰেইন ষ্টেচনত আছে, ট্ৰেইন আলহী লৈ আহোঁ, পটককৈ গাড়ীখন লৈ যাওঁ। Vek nangji. Laso lake police aphan ma la government aphan kechere le lahai use ka lake nangji, lahai methang ok apran aphan. Iphu ke phone dak lote kene tong dak lote lake posetpo. Lasi lahai ke methangsi chere nangpo. Lasi la kopi kopi rule and regulation apa chino. Lasi non lote checking ke latum mane fine kipi, kene lake lahai ke government revenue aphan kali actually. Lahai ke just to pada ese punishment ason. Je son son son. Lahai lote mo no phi lahai repeat nangne pu la. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.